siklawud tamo. At kanta tayo ing o salutary sabang patenti tayo ing banal Santissimo Sacramento. O salutaris hostia, quae celima is ostium, et apremus Stilia, King lagyuning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Pamanisi, mayupaya, Mayupaya atanang Talananggang Diyos, Diyos, miglalang at ligtas ka na ako. Sisisyan ko sablang dapat kong mapasala, at mangako kong matibe, mangilag king pamipasukan lubke ka, uling kanuran ka, at kasaman ko ing kasalanan. Patawad Ginoo, may nako king tukso, tapos manalig ko king saop ning lugod mo, at mipatawaran ko. Amen. Imanaplak king muaning Diyos at manyawad saop, miligtas king nanumang sakuna amalyaring dugpa king parokya. Pamagdawon, Ginoo, daraon niya inyong oras, ang magmasusti solemnidad mo, ari ding sablang ari, at ginuri sablang giginuan. Para king pangaligtas ning parokya, king nanumang sa kunang makasadya para kaya. Pamibuli king oras santa. Kaniting kabanal-banalan na oras, si Pinang Yesus sa kaya katamong maestro, pilasan tamo, kapatad, ing malati ng lugod kaya katamo, ning kaya katamo menat bus alinugod, king lugod ay alang kapante,
king isano pamang sinta ning tao. Isipan tamo king ati tamo kayabe na king ardin ning Getsemani, kimumunang Webis Santong bengi, karing kimulang banal dili, karing sablang mula keting yato, makapadurot, karing bulaklak ning primavera, ning Abril banuang at 23, lalam ning metong at tanaman oliva. Makasiklaudia, tatangaran ding yato, ding kabilugan abulan, mga lasak karing sangan at bulong ning tanaman, ay ang gaman ngini mabiye pa at makatalakad. Buklat tala ring puso tamo, bantanggap ketang pali ning sinta ng Yesus, mika kalablab at babiye sala, karing isip tamong medalumdum king kasalanan. Getsemani, hardin ay emitda, makalarawan ka rin laksang libong sagraryos ning yato. Kalambis ng tatangalan, Kristo, kanyang trono ning hostya, Santa. Keng hostyang yan, angeni arapan tamo, o kaladuang manaluking kapayapan. At yu Jesus, ing tunay Jesus ning Nazaret, ing banal at inosenteng talabihag kaladwa, ing maestrong linakad, baboring alun, ning Tiberiades. Ken at yu Jesus, ing kakaluguran aparati Betanya, ing divinong talapanaral kimbundok ding kanwanan, ing tatang kinaul karing anak ning Galilea. O yan, at yuken king busila ka hostya, makapanatili busal tamo, lalam ning aske tinape. Akakit tayo, tinapeyo, dapot yapin ing katawan ng tunay Jesus. Itang katawan may nga bugbog, king barug at tumbok, king palasyo ng Pilato. Itang katawan na sinubimedye, at pepet paspanwa, ibat king tungatong ning Olivet. Kasampat na niting banal oras kayantabe ng Yesus, o kalatuang tiklusa na ning mga bagsik kapag salbat ning biye. Darayang gangini, paulining kelan dang palikid ding ligurana, paulining kesyasan dang lub, ding penganak at sasakupan. Sa sing kaniting penandit, king sakit ning sintang epalsintan. Makiramdam tamo, king sing ning Diyos tao. Megal At mga magaral tamo, king kayang puso, mamo at mababalog. Mapibabata, uling atin niyang lugod. Ing lugod, mapibabatayo. Pilasan mo iting pangalapit Diyos tao, king puso mo. Banalya iting oras, maulagaya iting aldo, magsalita takeyo. Ibulus tamo ing luwata mo, ipasyag tamo ing panamdaman tamo. Talakad tamo kanta tayong Holy God, we praise Thy name. Holy God, we praise Thy name. Lord of all, we bow before Thee. All on earth Thy scepter claim. All in heaven above adore Thee. Infinite Thy vast domain, everlasting is Thy reign. Infinite Thy vast domain, everlasting is Thy reign. Panalangin. Maestro, Maestro, pagkaluban mo kong grasyang manalangin, gusto, di sa akong miraske ko, lakwan ko ing makayatong dapat,
uling ekuikit ing karatunan at ligayang panalukyan ko. Ela magkasya ring kakaluguran ko, ela magkasya ring kamag-anak ko, ika ing kakong lapitan. Dapat linisan mo pa, ngening oras sa pagsalita kata. O kasampat apenandit, o ginintuan apang nagkitagon, eko kalingwan iti, isipan kaiting banal na oras, antimo matimbang a diamante, ame ka ibye kabaldugan king biyeko, ami turong bayong dalan kanako, at pe paligaya king puso kong malambat ng mebigo, busan ning alingongoring tao. Ginoo, bustan mong akit daka, luka man sumulong. Bustan mong damdaman daka, luka rin kuman makiramdam. Karing batuin, karing marangle at kakewan, karing bundok at karing biga, karing anak, ay pamisalanta, karing mulahan at sapa, karing kapara kong tao. Gawan mo kong tapat ay apostol, alang panika kunong maging martir, nung eman king daya, ang gyan king lugod mo man, yanasa. Lukluk tamong ini, king katahimikan, migunam tamo. Manahimik at pakiramdaman. Ingapong ginong makipagsalita, king kakatamong puso.
siklawod tamo. Kaladwa ko ginirang, malambat ng panahon, panintunanda ka, panayanda ka, kening ostya, bakong pasyag, at balita kaya ka, insintang mikakaluko, kimpuso ko. Bendisyonan Bendisyonan da da ka, ka, uling melums ka, king kekang Diyos, abihag ning lugod, king pamagdili-dili, at lumbening sagraryo. Linabas ka, king kanakong pibale-bale, yapining templo ning kekang parokya, emo ko pansinsinan, kabangausan da ka, kukulait ko, sinulong mo yung lakad mo, ating siwala ko, may lumod king alingongoning yato. Mauyak ka, katataulian, abihag da ka. Ika mismo, sabihan mo, kinging puso ko, nigtagumpeya ka. Bitasan mo, bandi ko, king kaluguran mo ko. King ika, mau ka naman ka na ko, king masiring kao. Kanitang panahon, aulining kasalanan, malaot ka pa kanako. Ikang alikabok mo, at alang ulaga, kabang emo ko kayantabi, karalas na ning sagakgak mo, busal ning yatong mapamiraya. Nano mangini ing bunga na ning pangalaot mo kanako, atin kang kapayapan, ako naman nungala ka, era ka kayabe, akong kekang Diyos. Likwan ko ring angheles ko, gilutan ke ing banwa, at kaibat na ning atlong pulot atlong banwa, keting yato, pinupos ko ing dieko, makagapos at makapako. Ika, anako, kelag mo ing gapos ko, tenikan mo ko king krus ko, at tenisan mo ing malumbe kong swerti. At ngeni niyabe ka to, kaniting banala oras. Oras ay lang kapante king yumo, uling mito pala ring lugod, ting lugod ta. Itali mo na ako ngeni, king puso mo, at tiyaptasan ta itang malambat ng panahon, tagimpan ta. Yapining nikit ka ta, kaibat mo kong tekasan, karing kasalanan mo. Kaladuang maninton, karatunan at ligaya, ngeni may kakit kang banwa, keting yato. Atiko at atika, keting templo, patawaran da ka, uling sisisi ka, at magtantong emo na ako kawanyan, at emo na ako labanan. Wapin anak, lakwan mo na yung panikasala, uling maglambat, miyekang kwento, king sablang dapat mo, namarayo, lalapit ing oras, magbanal na kangini. Ngeni. Manalangin tamo, ing kaladwa makibatya, Nano mo, Ginong Jesus, ingat yu ka na ko, ayemo mo binye. Nano mo ing balo ko, ayemo mo tiro. Nanong ulaga ko, nung ala ko siping mo. Nanong akarapat ko, nung emo ko sopan. Patawaran mo ko, lelangan mo ko, at kanita emo ko kayabe. Dapot ngeni emo ko iligtas, nung eko mantabe. Dakal ka depatan para miligtas ko. Babo ning krus karin mo pinupos. Ing sengilan ning die lulugod. Dapot emo inangganan. Ing lugod mong manyagip kaladwa. King tabernakulo, makapanatili ka. Magdili-dili. Alang kayantabe, karing taong segipan mo. O kayalan baligid king sintaning Diyos. Linugod ka at era kaliguran. Milisinta ka at era ka pilisintan. Di napat kang mayap, era ka belikdan. Nung eka mo Diyos, emo api batayti. Nung pepayalianda ka, ngeni. Bustan mong kilalanan da ka. Nung pilmuranda ka, ngeni. Bustan mong puryanda ka. Nung lebanan da ka, ngeni. Suywanda ka.
uling kamatayan at ebye, ingimye, magserbisyo keka, Ginoo, nanong buri mong taptan ko, para keka, sabyan mong ini. Kasampat na ning magsagdal king salo mong tatap-tatap king pakamal mong kanako. Oy ting panwago, oy ting lugal, ting lugal na apag santungan ko, at ipagdeskasuan ko. Keti karin kumanakit ipaynawan, di nga mano mong magdalamye, ating saingsing mong eraliguran, at emi pamintuan. Tuknam na kang pailungkot, maestro, at pilasan mo ing yumuning kaladwako, magnasang paipalbog, king agos ning kekang lugod, makiramdam ka. Talawat tangin ni kantatayang, what could my Jesus do more? Oh, what could my Jesus do more? Or what greater blessing impart? Oh, silence my soul and adore, and press Him still nearer thy heart. This year from my labor I'll rest, since He makes my poor heart His abode. To Him all my cares I'll address, and speak to the heart of my God. In life and in death thou art mine, my Savior, I'm sealed with thy blood. Till eternity on me that shine, I'll feed on the flesh of my God. In Jesus triumphant I live, in Jesus triumphant I die. The terrors of death calmly brave, in His balsam breath out of my last sigh. Lukluk tamo yan pasibayo, migunam king katahimikan at makipagsalita, king ampong ginungatsyo, king banala santissimo.
Si Claude Tamungan po. Ingke kayong pakibat, makiramdam ka, o Ginoo. Puso ng Yesus, mamot mayumo karing makasalanan. Ing makasalanan, mamawos yake ka, pakibat. Makiramdam ka, Pakiramdam O ka, Ginoo. O Ginoo. Ngining pakibat yu, tanggapan me, o Ginoo. Puso ng Yesus, dalan daring melili, inganak abulagsak, magbalik yake ka. Tanggapan me, O Ginoo. Ing pakibat yu, uluan me, o Ginoo. Puso ng Yesus, balsamo ning sugatan na puso at magkasakit timbi, pauluya ing salunan keka. Uluan Uluan me, O Ginoo. Ing pakibat, ibiye mo ing lugod mo, o Ginoo. Puso ng Yesus, tapat diling kakaluguran ding tao, ing manin tunlugod, lalapit siya keka at tatangis. Ibiye mo ing lugod mo, O Ginoo. Pakibat, pakiramdaman me, o Ginoo. Puso ng Yesus, may mayapa king alun, king lawug ning Tiberiades. Kukulait ya keka, ing meto nga malulumod, kareng problema ning biye. Pakiramdaman me, O Ginoo. Ing pakibat yu, pasiknangan me, o Ginoo. Puso ng Yesus, asyas daring may na king tukso, papigloya keka, ining sepulana ning bagyo, king tukso. Pasiknangan me, O Ginoo. Ginoo. Pakibat yu, palablaban me, o Ginoo. Puso ng Yesus, orno ning kabanalan na kapibabatan, king oras ning lugma, ing kaladwa ko, manyambitan niyang mipasno, king lugod mo at kababan. Palablaban me, O Ginoo. Ing pakibat yu, iligtas mula, o Ginoo. Puso ng Yesus, maginalu, kapanaligan ding mamon kiyating yato. May merito, ganakan mo sana retang kaniting oras, makipagkalakaring kalaban ning kaladwa. Pilit manamuyot, makiyabeking dalumdum, ning pamaglaban, Diyos, pakaluluwan mo ring sablang mamu na kingyato. Ligtas mo la, agpangking leparan na ning kekang pakalulo. Tuburan me, Ginoo, ing anghel ning Getsemani, ban ipasimsim ni ing kalis ning banal mong puso karela. Maging Yesus ka, karing maghingalo. Iligtas mo la, O Ginoo. Manalangin tamo. O Jesus, bustan ming manatiling makabuklat yang puso mong metandos, uling ating kupang aduan keka. Bisa ko lungog keng puso mo, para maging santungan ko kapilanman, at para karing sablang mebigo king biye, at mentun kakarinan king luwara. Ampunan mo sana ring magkasakit, bibibekot king krusda. Ikaw malugod ka na ako, at makaintindi ka na ako. Emo abibatay, mangalingwan ka na ako. Inaos mo ko king lubid, ay lanangga. Ibuklot mo sana, kukut mo sana, ring kasalanan kong arapat, laban keka, keng puso mong mapamakalulo. Aplakan mo ing sigwa king biyeko, at paraturan mo ing bili na niting kekang irog, ang magbalik na keka. Heart of Jesus. Heart of Jesus. Talakad tamo at magkantang dalit king sagradong puso ng Yesus.
Ngini mong tatanak ing kaduang take, ning kikatang oras santa. Siklawod tampo. Etche homo, lawen niya yung tao, o iting tao ning sablang pagsalbat at kasakitan, Iyesus sa makakoronang suksok, pemugbog at sugatan karing sugat ay muabilang. Kengos siyang yan at siyo Yesus, lawen niya, etche homo, lalapit yan nung makanano ning ikit Margarita Maria Alcoque, karin paralay monyal. Daratang iya alang ningning ningaldo o diado mang ginto nuniyating suksok a korona alang kakaluguran karing malumbe ng oras. Panintunan ni Lazarong pepasublyan ng mie. Panintunano ring laksang libong pepakana karing kafer na uming Galilea. Panintunano ring dakalay nulo na king sakit ding pile, ding bulag, ding lumpo, dapat alalo. Dum Felix eris multos numerabis amicos, ngarang Cicero, kabang mapalad ka, dakal ka kakaluguran. Dapat king oras ning dalumdum ning biye, alakang kayabe. Laugh, and the whole world laughs with you. Nga na ning meto nga poetang English. But weep, and you weep alone. Dakal na rin kayabe mong magsaya, dapat magdili-dili kang tatangis, king dalamhati. Tutu, iti king malumpe ng biye, Jesus. Babay mo, babay. Anako, eme akakit ngayon oras sa iti, ing lupa kong makapanpan, kingaske tinape. Eme akakit ining sugat, ape pabuklat ko king kakong salo. Eme akakit ing suksok, apinutong da kanako. Dapot peniwalan mo ko, king ela patinok nang, ding pepasakit kanako. Dapat kungan, konsumatum etset, binye ko nangan, pati na ing biye ko. Ginamit ki ing panahon ko, king pamanyapat mayap, king pamanuro, at pipusan ke ing biyeku, king kamatayan, alang kaparang sengilan. Nano pa ing buri mo, nano pa ing aduan mo, mimin nangan ing daya ko king krus. O Jesus, ngini, mga panatili king hostyan santa. Dapat makapanpan king aske tinapi. Sasalpantay ako, king atika kini, nung makanano kang atyo. Groto, ning sadiaderes. Nung makanano kang tinok ng Nazaret. At lungap pulong banwa, nung makanano kang may binkimbabo ning krus, king Golgota. Nung makanano kang pepaitas banwa, babo ning bundok ning Olivet. Makiramdam ka sana king pamanalangin ting anak mong makatipon kaniting templo. Ingke kayong pakibat, patulan da ka, o Gino. Sumangid ning pamangalingwan at kailandang pasalamat ding tao. Patulanda ka, o Ginoo. Sumangid na ning pangakalingwan mo, king sagradong lugal mo, king tabernakulo ning altar. Patulanda ka, Ginoo. Sumangid na rin krimen at bisyo ning anak mong pepaing gulot, king tiro mong dalan. Patulanda ka, Ginoo. Sumangid ning samarang lub, karing banal detang kikilala, karing kekang sakramentos. Patulanda ka, Ginoo. Sumangid ding panagkas, abibigkas da, laban king Eucharistia. Patulanda ka, Ginoo. Sumangid ning pamiblas dang alang kahininan ding babaeng makayato. Patulanda ka, Ginoo. Sumangid ning pamagkulang dang kagalangan ding tao karing kekang pisamban.
Patulanda ka, Ginoo. Sumangid na ning karimlandang pusong makibat king lugod mo, ningi pa bilang abininyagan. Patulanda ka, Ginoo. Sumangid ning miyaya, liwat makakalat akayalan, pamanggalang king kabanalan, balotas king eleksyon, at ning dinat king politika. Patulanda ka, Ginoo. Sumangid ng karimlan lub at temaran ding tao, kimpa magserbisyo, karing-karelang parokyas. Patulanda ka, Ginoo. Sumangid na ning dakal a imoralidad, king sosyedad, ngening kasalukuyan. Patulanda ka, Ginoo. Ngeni pasibayo, migunam tamo, king katahimikan na rin kaya katang puso. At lawen, ing Diyos, king Santissimo Sacramento, pakiramdaman niya, ing boses ng makipagsalita kay katamo, king katahimikan. Talakad tamo. Manalangin tamo. Ginoong Yesus, ari ding ari
at kinuring sablang giginuan. Darawon mi keka, ing sablang lugod mi, ing kasakitan, king pamanuki, king prosesyon, ing sakripisyo, ing pamanyamba. Ibilang mo sana itingan ang timong kapamayaran, king kasalanan, ting parokyanos, iligtas mo kami, karing sakuna, apasari ning nanumang kalamidad, ing albog, ing bagyo, ing ayun, ing danog, ing pangasira, ring dayatan mi, at pangawalada, ring balemi, at king maling politika. Luwit ka, kapilanman. Amen. Kantataya po ngayon, Luwid iyay Jesus. Luwid jay Jesus makapanpan, king tinapening kanwanan, banwat yato siklaud ngan, lusok king kapanyamban, balen king aslagantara, pati na ding sablang bansa, miyayo tamong Nicolisa, King Diyos hostya kapuryan, apat ng dala na banwa, iting labwat Pilipinas, magkabyeya king doktrina ng Kristong anak ning Diyos. Balen mapadgang Maria, bayo ka ring gintong mina, ting banding pakamalana, ding banding ibat king krus. Luwid jay Jesus makapanpan, king tinapening kanwanan, banwat yato siklaud ngan, lusok king kapanyambang, balen king aslagantara, pati na ding sablang bansa, yayo tamong Nicolisa, King Diyos hostya kapuryan. Kalinis-linis ang puso ng Yesus. Pakaluluwan mo kami. Sagradong puso ng Yesus. Pakaluluwan mo kami. Siklawad tamo ngini, kantataya ing O Sacrament Most Holy. Talagad tamo ngini, kantataya ing dalit para king Kristong Hari, Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Ita mo man.
Kapabalwan, kapanyausan para karing kakasal. Mr. Romnick E. Salcedo, taga de La Paz, San Simon, Pampanga, at Ms. Julifer R. Alfaro, taga San Pedro, San Simon, Pampanga. Makasadyang kasal king December 18, 2021, ang maganap king Our Lady of the Rosary Parish, Santa Rosario, Pau, Santo Tomas, Pampanga. Antimurin i Mr. Jess Rainer V. Briones, at taga Santa Monica, San Simon, Pampanga, at Miss Princess L. Marudo, at taga Purok Gitna, Barangay Hornalan, Calambas City, makasadyang kasal king January 29, 2022, ang maganap king Minor Basilica of Immaculate Conception, Manila Metropolitan Cathedral. Nung nino man po kaya katamo ing ating balong nanumang bage, o pamakitagon na malyaring maging sumbagal king kasal daring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura, paroko, o king opisina ning parokya. Dakal pong salamat. Iabetala po king panalangin ding kapagnasan daring makatuki. Para king kapasalamatan kambening karelang pamilya, Juan Pablo Olivares, Apostolado ning Panalangin, William Pamandanan, Willie Endek Andaya, June and Fe Laksina, NSDP EMDC, Noli Saporne, Renz Mags Mary Ann Masangkay, Dimal Montenegro Family, Carol Dominguez, Cap Jerry Cambao, Benito Peralta, Vice Mayor Keko Almario, Dante at Belna Madarcos, Mary Jane Aguilar, Zon Basilio, Mr. and Mrs. Marshall Santos, Isabella Bagtas, Rose Darlene Ver Santos, Iza Danica Marie Santos, Mary Joy Santos, Kiros Pangan, Ralph Dizon, Neri and Rowan Guevara, Jervy Kyle Sumagang, Celia Suelier, Emil Slondry, BBCGHT, JJS GHT, Mr. and Mrs. Andres Esguerra, Mr. and Mrs. Ariel Esguerra, Leccom San Nicolas, Leovardo Bagtas, Rohan Casiel Bagtas Canlas, Noel Garcia, Shirley Silva, Christopher Salvador, Cristel Salvador, Antimurin ing kapaldanan ng Alexander Santos, Thelma Villanueva, at Israelita Maclendon. Yabetala naman king panalangin ding kaladwa daring makatuki, Clarita, Francisco, Rosario, Ireneo, Juliana, Pedro, Juana, Emilciano, Felicidad, Buenaventura, Lolila, Ricky, Lourdes, Rogelio, Matilde, Rodolfo, Ruding, Marlon, Lorenzo, Lourdes, Moises, Gerardo, Belen, Cristina, Floraliza, Elvira, Modesto, Modestoto, Angel, Erlinda, Philip, Jose, Eduardo, Ernesto, Rolando, Ines, Alfonso, Justino, Honorata, Magdalena, Simplicio, Rolando, Francis Neri, Cesar. Siklaud tamo po at pangadyantaya ing oratio imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keko kaniting masipit pamangailangan mi. Adwan mi keko ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tawo. Adwan mingeni keko ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi,
at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panolo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at gawan dayting makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mularet ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, letang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king kakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga klismike ka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at konwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo San kami. Simon Apostol, Ipanalangin mo kami. Nuestra Señora del Pilar, Ipanalangin mo kami. mayap ayabak po kaya katamungan. Kingaldo iti pagmasosyan tayo, ing solemnidad ning Kristong Ari. Ding Ari tatalakadya para king upaya, tibandyan kaningningan. King kapiestana ngening Kristong Ari, nano ya uri ing aring mipapalad kaya katamo. Metong yang taong makasulod koronang suksok, king metong muradong imalan, banlibakande, antimong huwad, ayari, at makatalakad, antimong sindalyan, a kriminal, arapan ng Pilato, at tatalakad, para king upaya ning yato. Numayakit ing tunay upaya, at siyo king katutuan, ning upaya na ning lugod ning Dios. Sangkan ning panyatang ng Jesus, ban patutu kapamilatan ning pamanyuyo ng mitmong lugod, angga king kapupusan. Tutu, ing Dios kaluguran nakatangan, angga king kapupusan king anak ng Jesus. Itiya ing sangkan, nung bakit Jesus, ya ing kekatang Gino at Ari. Ing kekatamong paring magmisa, iyapin ing kekatang kura paroko, Ireverendo Padre Enrique Manalo Luzong. Talakad tapo at ikanta tayo ing dalit pamuklat. Christus reina, Christus reina.
King lagyuna ning ipa at ning anak at ning espiritong banal. Inginu manatiliya ke kayo. Viva Cristo Rey! Viva! Karong kapatid, kaniting Domingo pagmasusyan tayo ing solemnidad ning Kristong Ari. I Kristo, Ari ang totoo, uling yay ngaring susuyo. Iyay ngaring susuyo. Karong kapatid, yan ing kaya katamong Ari. At yan mo naman ing pagnasana kaya katamo, ing maging kawangis tayo. Magariya, king kaya katamong biye, nung kalupa na, mabiyasa tamong sumuyo karing kaparatang tao. Inya, kaniting misa, aduan tamo iting grasya. Ing buklat na katamo puso, sumuyo, karing pakakalululalo na, at karing kaparatang tao. Sadya tamo ngayon, kaya katamong sarili kapatad, eta sapat pepakilala, ing kayarianing lugod ning Diyos, king kaya katang pamanyuyo, inyaduan tamo, ing patawara na katamo, ni nga pong Ginoo. Iyagkas tapong miyag na nagnan, ing kapanyisyan, magkumpisal ko, king Diyos amayupayang totoo. At kaya kayo kapatad, uling ni kasala kong bina, king isip amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nitayong panigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos sa may payang tutu, pakaluluwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana ang ganaking biye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Excelsis Deo.
Itamongan, makiabeta mo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginoong Jesucristo, bugtungan ang lilimpan. Ginoong Diyos, Kordero ring Diyos, ikang pinanakoking kasalanan ring yato. Pagkaluluan mo kami, ikang makalukluking mananilipan. Pagdapan mo'y panalangin rin. Makiabeta mo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ikan bukod di manan, ikan bukod di ginu, ikan bukod di kapatas-katasan, Jesu Cristo. Kabung din Espiritu, manang kinligaya ng Diyos Iba. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. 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 Manalangin tamo. O Diyos ay pami, inyang pignasan mong ipakit kaya kami, king ika ing Panginoon ding sabla, at ginuring hanggang tao. Tinubod me kaya kami, Jesus ay anak mo, ing mapakumbaba ng talasuyo, ning kaya kang lugod. Amidawon kimbiena, babo ning krus, alang-alang king mabilog akatawan. Pagkaluban mo kesa ng sapat a kasalpantayanan, makabalong ibat keya, king ing pamanyuyuya ing pamagari, ating pamiyampang king biyemi, para karing kekeng kapatad, yaing pamagkamit tula at saya, ayena alako ke kami ning ninuman. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Makiramdam tapo king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Daniel. Kaniting pamanakit a ikit ko, king kekaba ning bengi, ikit ke ing metong akalupa ning anak ning tao. Lalapitan ako, makapadurot ya, king biga. Mintaya ketang mabibye kapaglanman, at mi pakilalaya keya. Mi pagkaluban yang upaya, dangalan at kayarian, banding tao sa blang bansa, lahi at salita, suywande. Ingkeyang kayupayan manatili king kapilan paman, at ingkayaryana, miwakasan.
ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios. Ing Ginoo ariya, makaganiya king kamalan. Ing Ginoong Ariya, makaganiya King Kamalan. Ing Ginoo ariya, makaganiya king kamalan. Ing Ginoo mimalan yang sikanan, migbabat yang upaya. Ing Ginoong Ariya, makaganiya King Kamalan. Ing yato matatagya pundasyon, kapilanman maugon. Ing trono mo, o Ginoo, matatagya manibat na kanitang minuna pa. At ika at inaka, bayo pa migmula ing sabla. Ing Ginoo Ariya, makaganiya King Kamalan. O Ginoo, dingke kang kautusan, alalang kayangganan. Ingke kang tuknangan, sidsadya king kabanalan, kapilanman. Ing Ginoo Ariya, makaganiya King Kamalan. Ing kadwang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Yesu Kristo, yaing tapat asaksi, ing peka mo munang dili, karing sinubling mebye, at peka pundaring ari, ketiking yato. Kaluguran na katamo, at king keyang kamatayan, timawa na katamo, king kasalanan, agewa na katang lahira ding ari at saserdote, ban sumuyo king keyang Diyos, adipa. Kang Yesu Kristo, uli nito, miyabyeing ligaya at upaya, ang gaking kapilanman. Amen. Yo ing daratang baboring biga, akit dering sabla, pati na retang tinandos keyo, kumyak laring sablang bansaning yato, uli na ning depat da keyo, iti yaing katutuan. Amen. Ako ing Alpha at ing Omega, nga na ning Ginong Diyos sa mayupaya, king sabla, ing Diyos ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungol. Ing amano ning Ginoo, Salamat King Dios, parangalan tayo po ing mayap abalita. Nuanya ing daratang king lagyuning Ginoo, nuanya ing daratang ng kayarian David ay patamo. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Juan. Ika ing ari ding Hudyo, nga nang kinutang Pilato kaya. May kibat ya Jesus, ibat kaya kay te, o ating aliwang sinabi kaya ka tungkol kanako.
Udyo kuwari, nga ng kinutang Pilato. Ding sarili mong kabalen, at ding pamuntok da ring saserdoti, delara ka kanako, nanwaring depatan mo. Pekibat ng Yesus, eya paraketing yato, ingka kong kayaryan. Nunging kayaryan ko keti yaking yato, dingka kong talasuyo, makilaban la, ban eko miyabye karing hudyo, dapat ingka kong kayaryan, eya king yatong iti. Ing buri mong sabihan, nga ng Pilato, metong kapingare, may kibat ya Jesus, ikay sasabi nga riko, iti yung sangkan, nung bakit mibait ko, at dinatangketi king yato, ban mo nye patutu, king katutuan, makiramdam ya kanako, ing ninumang makapanig, king katutuan. Ing maya pabalita ning Ginoo, Makiramdam tapo king homilia. Viva Cristo Rey! Ditak mo pong trivia, Santo Papa Pio kalabing adwa, iya pong may tatagking fiesta ng Kristong Hari, kay katampong pagmasusyan, kaniting Domingo, inyang banwang 1925. Nano yung background, kitang panahon na ito, kayari-yari pa po yung World War I. Dapat, kibat ng World War I, pamurin pumibalik ing kapayapan at ing karatunan ng yato. Alang kapayapan, mabibiyela pa king kaligaligan, takot, at miyayaliwa pang problema ding tao ketang panahon na ito. Ano po kasantinging pemasala ng Papa Pio kalabing adwa nga na, ing sangkan anyapin alayang karatunan at kapayapan ng yato nga na, ing sangkan yapin ing pamilele at pamangalingwan kang Kristo. Puta akalingwan. Nening yato i Kristo. Inya sa tinatag ng Papa Pio, ing fiesta ng Kristong Hari, ban ibalik yaking sentro i Kristo king bien ng yato. O ito, ing pakena, ibalik yay Kristo anting sentro ning yato. Pota mong i Kristo yang magari king puso ning balang meto nga tao nga na karin mibalik ing tunay kapayapan at karatunan. So the only solution is to put Christ again at the center. Libutad, sentro ning biye ning tao. Ante mo rin po kapatid, yung piyesta po ngayon yung pagmasusyan tamo, yan na po yung kapupusan ng kalendaryong liturhikal kaya katamong Katoliko. Inyakin tutuking Domingo, lungugtana king bayong kalendaryo liturhikal. Ngayon po, balikan tala rin kaya katang pamamasa, particular ing Ebanghelyo. Ing pamamasa tamo king Ebanghelyo, nung lawen me, wala mo medyo palaisipan niya kay katamo. In English, it seems a bit ironical. Bakit? Imbes na pakilala ni Jesus anting mayupayang hari ning yato, pakilala ni Jesus
Anting, bala mo may naklasing tao, arapaning metong at tawong maglitis. Kaya, ipilato, dimdam tayo, king Ebanghelyo. Ipilato, yung tatalakad mayupayang hari, ning karyeryan Roma ketang panahon na ito. Ipilato mo naman, baluta mo, yung may pili, ban mamye atul kang Jesus, ban ipapateya. Iting pamamasa, bala mo eya tugma, king pamanintindi mo, nung nanoya dapat ing metong hari, uling Jesus, pakilala de, anting tawong makasalaling biyena, king gamat ning metong a tao. Anting mong bala mo, Jesus, alaya nga gawa. Bala mo, Jesus, ating tang expression king kapampangan, makatali agamat. Manaya na mo nga atol, ning metong a taong migit, mayupaya, kaya. Pero kapatad, uy tapinin pupuntuan ng Ebanghelyo. Jesus, yari, kalupa daring-aring pakilala ng yato. Jesus, aliya klaseng ari anong nuing kayaryana, gewane ning tao. Jesus, metong yang aring saksi king katutuan. Aluwayang klaseng ari. Aluwayang aring pakilala ning yato ngayon ni. Ing panal benta mo king TV. Ingaring susuywan, ingaring susubwanan, ingaring pandilwan, ingaring pagsilbyan, ingaring makalukluk king trono. Aluwayang klaseng ari, ing pakilala ning kapag masusya na ini. Ari king yato, aring manyakop. Ikristo ngari, ari yang manyaup. Eya manyakop. Ari king yato, ari yang manutus. Ikristo ngari, ari yang magsilbi. Anting meto nga ipus. Ingari king yato, burina, ing burina emwa pakli. Ikristo ngari, ing ibangat subanwa, yang malyari buri. Punto, aluwayang klaseng hari, ing pangayari ng Kristo. Uy tapin, imalyari tamo pong pigunaman, di ng pansin, karuang kapatad. Kristo, ari yang totoo, uling iyay ngaring susuyo. Ulitan ke, Kristo, ari yang totoo, uling ari yang susuyo. At tatandaanan niya po, siguro ni Misan, sinabi ng Jesus, inyang magumpising misyon na ketiking yato, nga na dintang ko, eban pasuyo, nuneban sumuyo. I came not to be served, but to serve. Inyapin po, king ideya nga ini, king katlutang banwa kiti king Archdiocese ning San Fernando, ing simbolong gagamitan tamo ning Kristo ngari, yapin isanto Cristo del Perdon y Caridad. Kristong makapako, king krus, papakit na kas nilarawan na ini, ing kasiwan ng Kristo, ang gaking kamatayan na, king krus. Tangalan niya po, nga ko nandin, ing trono na, yapin, ing krus, nung nukarin niya, mga makabayube. Ing korona na, koronang ginto, ang makaputong king buntok na. Nune, nanuya, korona yang suksok. Lubasya,
Imbes na in pangkaraniwang akakitamo ngari, makasulod yang mamahalin piblas o malan. Kapatad, o yan in Kristo ngaring parang alantamong ene, ariyang susuyo. At king krus, karina pe pakit Kristo, in kayang pamanyuyo, dinawning biyena, para king kaligtasan tamo. Inya naman, kapatad, amuna nakatamo naman, maging kawangis na. E taya kabud tatangalan. Pag nasana, abang tatangalan tayo, abang pipigunaman tamo, ing pangayari na, ing pepalto ng biye, amuna nakatamo, maging kawangis na. Nano, ing sumuyo at pasuyo. Bigla kayo pong isip, metong nena namang malagong batayan iti. Karing yalal tamong manimuna, king gobyerno tamong ining eleksyon. Kasanting na po, dagdag niya po siguro king voters education. Ing sumuyo at pasuyo. Ing iyuna, ing kapakanan dareng aliwa, imbes na ing sarili dang kapakanan. King makanining paralan tutupin, magari ya Jesus, king biyeta mo. Dapat ating pong kadwa at katatawlian. Kristo, ari ang tutu, uling sinuyuya, number 1. Number 2, Kristo, ari ang tutu, uling ing kayarian na pagnasana, kayarian yang ating malalamaugnayan king katutuan. Pilan tayo pong beses din damita, ingamanong katutuan. O yan, in pignasa ng Yesus. Kaya riyan yung ating malalamaugnayan king katutuan. Mamyayang patune king ing tunay ng pangadiyos, kailangan gumamit dahas. Kailangan gumamit salapi. Kailangan gumamit upaya. Bagkus ing upaya ning lugod, pakit na, niyang idawon ning sarili na king krus. Uy, takaro kapatad, ing katutuan. Iyay ngari ning katutuan, ay agyo ng labanan, ing upaya ning kalaraman, ang manalipin king yatong makasalanan. Kristo ngari, kapatad, di natangya, banmiyang patutu king katutuan. Period. Alayang aluwang lingwahe, nunge katutuan. Ing katutuan, magdalang kametungan. Dapot ing kalaraman, iyang mamungang pamisagsagan. O yan yung sibukan ng lasakan kaya't ang panahon na ita. Ing kalaraman, ing pamisagsagan, uling nasana, ing pamisan metong. Inya tutupin, Kristo, yang magari, potang ating pamisasan metong. Yan yung paninap na king yato. Yan yung paninap na king bansa. Yan yung paninap na king balenta mo, king pamilya tamo, king parokya tamo. Ala ng aliwa. Yan yung anyawaran, o anyawaran tamong grasya at pangadita mo. Kaniting misa. In a special way, habang magsadya tamo, king eleksyon, yan yung pangadita mo naman. Lalo na ka rin magnasang sumuyo, rin kandidato tamo, more or less kilala tanala. Nano, yung pangadita mo,
Inggawang posible, agyamang menibatan la karamiyaya liwang partido, sana rugo, sana. Pamisagsagan ing susulong da, nun pamisasan metong. Posible? Nung paborentayang katutuan, aluwayang kalaraman, aluwayang pamisagsagan, ing pairalat nung isentruya ing apong Ginoo king nanumang kararaptanan. Papaboren, ing magari ing kalaraman, uling gusto milyari iti magumpisana ing pamisagsagan, at ulitan ko, pengarapan ing apong Ginoo ito. Isto mabibiyat tamo, king pamisagsagan, malawot tamo, king pamagari ng Diyos. Mabiyaya yung kayarian ng Diyos, putang mayayakit yung pamisasan metong, pamisagsagan, putang magaring katutuan, aliwa ing kalaraman. Nya patad, abe-abe tamong sulong sana, ing katutuan, ban mamungang pamisasan metong, at karinya tune magari, Yesus, king biyetamo. Luidia in Kristo ngari, napon ngeni at kapilampaman. Viva Cristo Rey! Talakad tapo. Pasyag tayo ngayon kaya katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayam tutu. Linalang king banwatiato, at kang Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, tengagli king upaya ng Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mibaku king krus mete at mikutkut, tinipaya kaing mete, king katlong aldo sinubliang mebye, pepaitas siya banwa makalukluk wananing Diyos sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye ang pong menga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king biyalanangga. Amen. Manalangin tamo kam Kristong kekatangari, ban mamahala ya karing sablang tao, kapamilataning upaya ning kayang lugod, nga tamong manalangin, Ginoo, datang kaya kami ing kayarian mo. Ginoo, datang kaya kami ing kayarian mo. Nuwan ka, o ari, ning metong sikluban, di natang ka, badgawan mo kayong metong amalayang balayan, para ka rin pamuntok ning bansa, amagdalang lugod at katimawan, at para karetang maging sangkan ning pangawalanan niti, manalangin taking Ginoo. Ginoo, datang kaya kami ing kayarian mo. Nuwan ka, o ari, ning metong sikluban, di natang ka, bangawan mo kayong metong abalayan, ding bikakapatad, para ka rin magluwalo, king matulid, ding aliwa, at para ka rin magluwalo, king bukod mong karela, manalangin taking Ginoo. Ginoo, datang kaya kami ing kayarian mo. Nuwan ka, o ari, ning metong sikluban, di natang ka, bangawan mo kayong metong abalayan, ding talapatutu, para ka rin Kristiyanong mabibye, king karelang kasalpantayanan, at para ka rin pabustandang mate, ing karelang kasalpantayanan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, datang kaya kami ing kayarian mo. Nuwan ka, o ari, ning metong sikluban, di natang ka, bangawan mo kayong metong abalayan ning katutuan, para kareta ding amano dapat malyaring padaligan, at para ka rin magtaksil, keka, at king metong, manalangin taking Ginoo. Ginoo, datang kaya kami ing kayarian mo. Nuwan ka, o ari, ning metong sikluban, di natang ka, bangawan mo kayong metong asusuyong balayan, para ka rin
para king metong at para karetang maglakbe king sarirang maymot adalan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, datang kaya kami, ing kayarian mo. Nuwan ka, o ari ning metong sikluban, di natang ka, bangawan mo kayong metong abalayan ning kapanayan, para karing anggang pagkapilit magobra, para king sablang mayap, at para karing sinukuna, pauli ning kayalandang pag-asa, manalangin taking Ginoo. Ginoo, datang kaya kami, ing kayarian mo. Tanggapan na sa ni Diyos, king kaya katamo ang kapasalamatan kadanan, ang timurin yun ng king kayarian ng maligaya ring hanggang kapatad tamong mayangon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, datang kaya kami, ing kayarian mo. Makuya da katahimikan kapatad, adwan tayong sarilitang kapagnasan, at ring kapagnasan din kaya katang kapatad, manyawad king kaya katang panalangin. O ginumit ari, kayabe mo kakargan mi ing pusan ding kapatad mi, maging mayan sana ing timbang na, uling iti mi atong yang pusan ning lugod, bustan mong maging sikananda ka, nginit kapilan paman. Amen. Pamagsadya karing ayin. Ibetala
Manalangin kayo, karon kapatid, manining kaya katamong dawon matanggap ya, arapan ng Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning ginuy ting daon karing gamat mo, kayang lagyo, tiyak tayong kasaplala, ting mabilog ng Santa Iglesia. O ginong Diyos say pami, binili me karing gamat mi, ing kapirasong tinape, ing di ta kayalak, dapat ang timurin, ing panyulong ning kekang kayarian, at ing paintungol ning meto yato. Bitasan mo iting panyulong at paintungol, kapamilataning pamamie mo kareti, kinlagyo ng Yesus ay anak mo. Kalupa na at kayabe na, italaga mo king lubusan keka, at karing kaparaming tao. King labis-labis sa lugod at masolong kasuywan. Itiyaduan mi, king lagyo ng Hesu Kristong Ginoomi. Amen. Ing Ginoong manatiliya ke kayo. At kekang uli. Yat na yoreng puso yo. Pasalamatan tayo, ang Ginoo Diyos tamo. Hindi karapat-dapat at matulid. Tunebin karapat-dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parate, at numan ka rin, o ipa Diyos kingalanangga at lubos mayupaya, tilduan meng talapagdawon ning meto yato, ing kekanganak, aginuring sabla, linyan me king laro ning kaligayan, tandaning alang kapupusan mong pamangilalakeya. King gimpana ng pamagdawon king krus, yo ing dalise talapagugne, yo ing kinanap king kaligtasan mi, yo ing sinakop king metoyato. King kayang pamagari, king sabla, pepakilala na ing tapat mong karangalan, bang ay biyena ing biyemo karing sabla, at layon ayam pang nakeka, ing kayarian ayalang kapupusan, kayarianing katutuan at piye, kayarianing grasya at kabanalan, kayarianing katuliran, lugod at kapayapan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya, layo makyabek ngilantok ng dang pamamaya kapurian keka, at ngamingang kakanta. Banal mengib pa, karapat dapat nakampuryan ning meto yato, uling king kapamilataning kaya kang anak, Yesu Kristong ginumi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mong biye at kabanalan ing sabla. Alakang tuknang mamawos, king kaya kang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, ang gaking kayalbog na, ing dalise dawon miyang pangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipa pagamwa mo mi, ing pabanalan mula,
king espiritu mo, reting ayin adaralamit darawan keka, ban maging katawan at daya no king kekang anak, Yesu Kristong ginumi. Aminutos, kaya kami, ban pagmasusyan mi iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, kinwane ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasone at pinyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amitawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan kinuwaning kalis. Pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri at binyene ka rin kayong disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at minumko kanite. Iti yung kalis ng kanakong daya. Ing daya ng bayo talananggang tipan. Ami bubu para kaya kayo't para karisablang tao. Ban kiat ami patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, gaganakan mi, ing kamatayan, ing kaya kang anak kami ngabos, kaya kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye, ating pamaytas na banwa, kabang panayan mi, ing panyatang ng pasibayo, inya, darawon mi akeka, bilang kapasalamatan, iting mabye at banal a sakripisyo. Balikdan me, ing ayayin, ing kaya kang Santa Iglesia, lawan me, ing may dahon king sarili na, paulin ing kamatayan na, ikuha na kaming sinot kaya ka. Pagkalam mo, king kaming may sulo-sulo, king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kaya sanang metong ayalananggang dawon kaya ka, at papalyariya na kaming mirakayanan king pampimamanan din kaya kang Santo. Muna, kambenang Maria, kapilanman, intuning Diyos, kambenang San Jose king esposo, kayabe ring nuwan mong apostol at maligayang martires, kambenang San Simon. Pauli ding pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mo. Ipa, iti sanang ayin ng pangasot mikeka, mamungayang kapayapan at kaligtasan, para king mabilugayato. Pasik naman may kasalpantayan at lugod, ing kekang Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe kaya king yato. Kambening kekang talasuyo, Ipapa Francisco, ing kaya kaming Arsobispo'y Florentino, ding sablang obispo at pari, ating mabilog mong balayan, ay natbus ning kekang anak. Ipapakramdaman mong mitnong pakaluluing panalangin na niting pamilyang pinulong mong marap keka, lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ganakan mula naman ding kapatad ming meyango na biye. At ding sablang kaya kami matulat, memon na kaya tiking yato. Malugod mo sanang tanggapan, king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos, king ligaya mong alananga. King kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na, pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap.
King kapamilata ng Kristo, kampena at keya, ibang mayupayang tutu, kagumning Espiritong banal, pupuryanda ka at parangalan, manggaman kingalanangga. Itama nga po. At ngene, manalangin tamong mitnong kapanaligan at lugod, kingib pa karingamanong tiro na kay katamo, ning Ginoo. Ikabos mo kami, Ginoo, kisablang marok. Malugod mo pagkalubing kapayapan king panahon mi. Panking kasopanin kaya kang pakalulu parati kami kabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang mananay kami kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kong apostol, ingkapayapan lalakon ko kaya kayo, ingkapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaliktan din kaya kaming kasalanan, nung nalaw may kasalpantayan kaya kang panal nakapulungan, pamayapan po ang pilugan nagpangking kaburian mo, igang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Kapatid, ingkapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Bakit ang ilmi ka kami itong tamang kapayapan ng Kristo?
Kapatid, nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y Kristo milako king kasalanan ng yato. Mapalad tamo itang mayawos, king apo naning kordero. Gino, ako matampang tanggap keka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap nako. Talakad tapo. Kapatid, ing katawan ng Kristo, Amen.
Talakad tapo. Manalangin tamo, O Diyos at ipami, ipilato nga ng migsalita, dikil kang Yesus ay anak mo, lawan ying tao, lawan ying kekayong ari, i Jesus ibat ya paketi busal mi, at akikilala miya king kasal pantayanan, bilang ingalanang gamong anak, meto nga tao at kekang ari. Itulak mo keng makibat, king keyang amon, maging kalupan ng taong mabibiye, para karingaliwa. Amakay biye meto nga lupa, meto nga siwala, meto nga puso, at meto nga lagyo, king magligtas mong lugo. Saupan mo keng mitagulaling keya, king kabiluganing pangatao at tapat, ban maging ginumi at ari mo, manggaman king alanangga. Siklod tapo.
Sibayo po si Claude Tamo. Christus reina, Christus, Christus impera. Christus vinci, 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 Christus reina, Christus, Christus impera. Panem de cielo prestatis eis, omne delectamentum in se avente. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passiones tuae memoriam reliquisti, tribue quesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra minerari, ut redemptionis tue fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen.
ding divinong kapurian. Mipuri ang Diyos. Mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong tutu. Mipuring lagyo ng Jesus. Mipuring puso ng kakamal-kamalan. Mipuring kasantusan-tusan ng daya. Mipuri Jesus King Santissimo Sacramento ning altar. Mipuring Espiritu Santo ing Paraklito. Mipuring emunanong tegula na induning Diyos, i Mariang kasantusan-tusan. Mipuring mapalad at emimusinga ng pangakagli. Mipuring maligayang pangadala na banwa kaladwat katawan. Mipuring lagyo ng Maria Virhen ang ponindu. Mipuri San Jose ing kalinis-linisan ng esposo. Mipuring Diyos karingkay ang angeles ampon santos. Amen. Palakan tapo. Ang unang